Qaammatit arfineq-pingasut matuma siornali Naalakkersuisut siulittaasuatut tunuaramili Folketingimut qineqqusaartussanngorpoq. Aleqa Hammond piffissami sivisuumi tusarsaanngereerluni kiisami saqqummerpoq. Qujasarpunga inuiaqatigiinni taamani atugassaqartinneqarsimannama takutimmagu ilimagissannit nukittunerullunga. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumut siulersuisuunerisa ippassaq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond Folketingimut qinigassanngortinniartoq nalunaarutigaat. Maannalu oqaluttuarisinnaavarput Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap Aleqa Hammondip nunatta karsianit atorsimanera nalilersoqqammeraat. Isumaliutissiisullu naapertorlugu isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Aleqa Hammondip Folketingimut qineqqusaarniarnera pillugu isummat assigiinngeqaat. Tassa ullut taama ikitsigereertigut nunatsinni imaat, kikkulluunniit politikerit taamatut siunissamut suliniuteqarusuttut ammaffigisariaqarpagut. Nunatut ingerlaqqissagutta. Soorunami eqqarsaallannarpoq tusaqqaarakku immaqa qamuuna aalassappunga. Kisianni eqqarsaatigillualerakku sapeeqaaq. Aamma sulerusunninneq takutippaa. Siumup ippassaq siulersuisuunerisa ataatsimiinnerani Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Folketingimut qineqqusaarnissaa nalilersuiffigineqarpoq. Innersuussimasorlu oqaaseqarusuppallaanngilaq. Inuit ataasiakkaat pillugit oqaaseqarusunngilanga, imaat inuit ataasiakkaat taasiffigineqarnerat aammalu nalilersuiffigineqarnerat pillugit oqaaseqassallugu pisussaaffeqannginnama. Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaata nunatta karsiata 2013-imi naatsorsuutaa pillugit maj 15-ianni, tassa ullut 15 matuma siorna, ima erseqqissutigisumik saqqummiussaqarput, issuaaneq aallartippoq. Naalakkersuisunut ilaasortat Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqarnerat naatsorsuusiornermi ilitsersuummi aalajangersakkanik unioqqutitsineruvoq, issuaaneq naavoq. Tamatumunngalu tunngatillugu Siumup siulersuisuni ilaasortaq Jørgen Wæver Johansen ima oqarpoq. Eqqartuussivimmi eqqartuunneqarsimanatik sassarusuttut taakku periarfissinneqarnissaat soorunami inissiaminiippoq, aamma uagut Siumumi immitsinnut eqqartuussisunngortissanngilagut, inuiaat ima ikitsigaagut piginnaanilittortagut tamaasa malersorlugit sarniarutsigit erniinnaq immitsinnut tamakkertussaavugut. Aleqap Kalaallit Nunaat Danmarkiminngaanniit avissaartikkusukkamiuk. Taava eqqumiitigaara Danmarkimiikkusuttoq. Sooq maani Kalaallit Nunaanni taava sulerusunngila? Assersuutigiinnarlugu inuit kukkusuttut imaluunniit arlaatigut pissusilersortut eqqunngitsuliortut tamaasa tunuartitertassagutsigu isumaqarpunga eqqortuunngitsoq. Tassa Siumukkormiuvissuuvunga, aamma Siumukkormiut inuit sapiitsorpassuit akornanni ilaavunga, aammalu nuannaarutigivara siulersuisuunera ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Folketingimut qinigassanngortitussat Siumut sinnerlugu maannakkut tassa saqqummiunneqareerput. Ippassiamikkunnumut tikillugu Folketingimut qinigassanngortitussat Siumut sinnerlugit ilaattut ilimagineqaleraluarpoq Jens Erik Kirkegaard. Tamatumunngalu tunngatillugu Siumup siulersuisuni ilaasortaq Jørgen Wæver Johansen ima oqarpoq. Uagut partiitta sassartitassaatut piukkunnarnerpaatut inuit sisamat toqqarsimavagut assigiinngissutaartunik piginnaanillit, assigiinngissutaartunik piukkunnaatillit, taakkulu tamarmik qanoq nalilerneqarumaarnersut juunip ulluisa 18-ianni paasissavarput. Ja, men hun har sådan en blakket renommé, altså, Aleqap tusaamaneqarnera tatiginartuunngilaq. Maani atorsinnaanngikkaanni taava Danmarkimi politikerinngorniarneq eqqortuusorinngilara. Neriuutigaara kalaalerpassuit Aleqamik qinersissanngitsut. Piffissamili kingullermi Folketingimut qinigassanngortittuni oqallisigineqarnerpaaq ilumut qineqqusaarnissamut politikkimilu suliaqarnissamut piareersimalereersimanersoq kisimi apeqqutaaginnalerpoq. Politikkimik sulineq uummammioraara qinigassanngortittoq Aleqa Hammond angerlarsimaffianut ullumi pulaagarput taama oqarpoq. Piareersimalluinnalereerpoq. Tassa politikkimi suliaqarneq uummammioraara aamma politikkimi eqqarsartuuvunga. Akisussaaqataasuuvunga inuiaqatigiit kalaallit inuit nukittuumik inissisimanissaannut tunngatillugu. Taanna pissusissamisoortutut nammineq pingaara. Assoralisimareerlunimi Folketingimut qineqqusaarnissamut pingaartitani piareersaatigereerpai. Imaannaasussaanngilaq uagut Danmarkimut nukittorsaassasugut, nalagaaffeqatigiinneq nukittorsassallugu. Danmark aamma nunatsinni nukittorsaaqataasussaavoq. Nunattali naalagaaffinngorumaarnissaa Aleqa Hammondip suliniutaani suli initoqaaq. Aamma qunugisassaanngilaq oqaaseq naalagaaffinngornissaq. Tamatta ataatsimoorfigalugu ilusilersugassarivarput. Partiimut ataasiinnarmiunngilaq, partiini tamarmiuvoq inuiaqatigiinnilu. Aammali nunatta avammut attaveqaateqarnerunissaa sulissutigisassaata ilagaat. Nunarsuarmioqatigiinni politikki ingerlakkiartornerani Kalaallit Nunaata nipaa naalagaaffik sinnerlugu issiasarsinnaanissaanut tunngatillugu aqqutissiuusseqataajumavunga. Naalakkersuisut siulittaasuattut tunuaramili qaammatit arfineq-pingasut qaangiupput. Tunuarneranut peqqutigineqartut aningaasat 106.000 koruunit eqqarsaatersuutaani initusimapput. Tassa aamma qujasarpunga inuiaqatigiinni taamani atugassaqartinneqarsimanera takutimmagu ilimanngisanni nukittunerullunga. Pisimasullu innuttaasunit eqqartuunneqarneq ilanngullugu qineqqusaartussanngortumut perorsaataasimapput. Aamma isumaqarpunga soorunami perussutigivara. Eqqarsartaatsigut aammalu isummersortaatsikkut. Uppitinneqaqqajanngilanga, nukittorsarneqarpunga. Naak nunatta karsianit aningaasanik atorsimanini kukkunertut isiginngikkaluarlugu taamaattoq aaqqiisoqarsimanera inissaminiissoraa. Isumaqarpunga sukaterineq pissusissamisoorpoq. Kissaatiginngeqaara kimulluunniit. Uattut atugaqassasut siunissami. Unitsinneqartariaqarpoq aamma inuit akiliisussat sinnerlugit aamma taanna uanga isumaqarpunga aamma akilerlugu. Aleqa Hammond tamassa. Qujanaq. Tassa Siumut siulittaasuattut, Naalakkersuisut siulittaasuattullu qaammatit arfineq matuma siorna tunuaravit oqarput partiit innarlerumanagu tunuarlutik. Sooruna massakkut politikkimut uteqqinnialerpit? Pissutigalugu politikkikkut eqqarsartuuvunga, inuiaqatigiinni, nunatsinni inuiaqatigiinni akisussaaqataasutut angisuumik misigisimavunga. Aamma allatuulli inuttut pisinnaatitaaffiga atorlugu, allatuulli piumasaqaatinik naammassinnittuullunga, siulersuisuunerni ataatsimoortumik inassutigineqarlunga qinigassanngortikkama. Tassa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa naapertorlugu landskarsimi 100.000 sinnilaarlugit malittarisassat unioqqutillugit atorsimagitit, taakkartorneqarpoq. Tamanna qinersiartoq ilinnut tatiginninnerani innarleerinngila? Isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq erseqqissaassutigissallunga, ila massakkut Folketingimi qinersinissamut suaruteqartoqarpoq. Suaruteqartoqanngilaq Aleqa kukkunersiorneqarnissaanut tunngatillugu. Kisianni qanittunnguamik saqqummerpoq. Ja. Aajuku pappiliat ersarissorujussuupput. Ja. Tassa taama inuiaqatigiit taama nalunngilaat aamma tusartorujussuugaat taamaattussaavoq. Isumaqarpungalu naalakkersuisuusarsimasut amerlaqisut aamma uanga sioqqullunga. Ilaqutaasa imaluunniit namminneq angalasarsimaneranut tunngatillugu akiliutikkallarneqartarsimaneq pillugu sukaterineq pissusissamisoorpoq. Aamma taamaassaaq. Isumaqarpungalu aamma tassunga tunngatillugu akisussaaffik tamakkiisoq uanga nammallugulu tigummivara aamma iliuuseqarfigalugu. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiit sukaterinermi aqqusaartagassavut pinngitsoortinniarlugit assornerusariaqartugut aamma ilaassaagut tamatta inuiaqatigiinni atugassaat pitsaasoq angutserlugu. Kisianni paasinnaanngiliuk illit tatiginassutit, malittarisassat unioqqutinnikuugatit, tatiginassutit taanna apeqquserneqareerpoq. Isumaqarpunga pissusissamisoortoq inuit tatiginassuseqannginnersorlugu naleersussagaat. Pissusissamisoorsoraat. Pissusissamisoorput inuiaqatigiit isummersussasut. Unioqqutitsillutit sassaravit pissusissamisoorpa? Unioqqutitsillunga sassanngilanga, allatulli pisinnaatitaaffiga piumasaqaatinik naammassinnillunga sassarpunga siulersuisuunerni. Taanna unioqqutitsinerunngilaq. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq oqaatigissallugu uani arlaannaatigulluunniit taamani pisoqarsimanera illersorniarsarinngilara. Akisussaaffik tamakkiisoq tigullugu tunuarpunga. Aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Aamma inuit pineqaatissinneqarsimanngitsut eqqartuussisunngussanngitsugut neriuppunga. Maani aamma ingerlatsinermi qineqqusaarnermi ingerlanneqassasoq. Qinersisartut aalajangissavaat tatiginassuseq qanoq ittoq inuiaqatigiinni sinniisussaminnut atutsissallugu. Aleqa, kisianni tassa qanittunnguakkut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap ukoqqissaa saqqummiippaa, ersarissorujussuarmik allaqqavutit aamma uani. Massakkullu qineqqusaalerlutit. Innarlerneqarnerit taanna itisuumik tigusinnaanngiliuk? Allatulli inuttut misigissuseqarpunga. Allatulli inuttut aamma pineqarnera akisussaaffimmi tigumminnittuuvunga. Kukkunersiuineq ataatsimiititaliaq sinnerlugu oqaaseqarsinnaanngilanga. Taamaaliorsinnaatitaanangalu. Uangalu oqarusuppunga politikeritut sulininni sumilluunniit uannut uparuartuutigineqartut tusaasarpakka pingaartutullu isigalugit nersorinnissutsit nersorinnissutaanngitsullu tamarmik naligiimmik uanga pigaakka. Isumaqarpunga politikeritut sulissagaanni akisussaaffik tamakkiisoq nammineq nammassinnaassuseqarfigalugu assoralisimaarfeqaraluarattaluunniit taanna pisussaaffigaara pissallutigu. Taanna anersaaq pigivara, ataatsimilluunniit innarlerneqanngilaq. Killormuani isumaqarpunga ilikkagaqaatigisakka, misilittagaqaatigisakka, taassuma qulakkeerpaanga siunissami ilusissaq qanoq ittuunersoq. Aammalu allatulli pisinnaatitaaffiga piumasaqaatinillu naammassininni tunngavigalugu sassarternera siulersuisunera tamakkiisumik tunuliaqutsermannga nuannarutigeqaara. Maannakkullu aalajangiisuusussanngorput inuiaqatigiit qinersisartut. Tassa Folketingimi sassarputit aamma ilaatigut qinersisartut oqaatigaat innarlerneqareersimasutit. Tassuunartaatigut ilerisinnartoqanngilaq taamatut sassarniarluni tatigineqaranilu. Inuiaqatigiinni inummit ataasiinnarmilluunniit kukkusimanngitsumik takunikuuit? Inummit inuiaqatigiinni nunatsinniluunniit sumiikkaluartuniluunniit akisussaaffimminnik tigummiumannani iliuuseqartumik sassartumik takunikuuit? Qularaara. Inuivugut allatulli tamatta kukkussuteqartarlutalu ilikkagaqartartugut. Aamma pisinnaatitaaffiup soorunami allatulli uanga ilikkartarlungalu assororniartarpunga ilikkarniarlunga. Isumaqarpungalu politikkikkut inerisimassutsimi annertuumik uannut eqeersaasimasoq. Aammalu isumaqarpunga mianerisassat assigiinngitsut uannut inuttut aamma annertuumik tunniussaqaataasimasut. Taannalu pakaasiaralugu nassataralugu qineqqusaarnissannik piareersimavunga. Misilittakkat oqimaatut aqqusaarsimavakka kisianni arlaatigulluunniit innarleqqajanngilaanga pisinnaasanni. Killormuani isumaqarpunga silatunerulersitsinissamik annertuumik itersarneqartigisimavara. Tamannalu inuiaqatigiit kalaallit sinniisussaminnik pigisariaqarpaat sapiissuseqartumik aammalu ingerlatsilluarsinnaasumik siunnerfeqartumik nunarput sinniisoqassaaq. Aleqa Hammond, qujanaq takkukkavit. Illillu. Ilulissani pisoqangaatsiartussanngorpoq. Ilulissat Climate Days 2015 nunanit tamalaanit peqataaffigineqartumik Ilulissani juunip sisamaani tallimaanilu ataatsimeersuartoqassaaq. Silap pissusaata allanngoriartornerata Issittumut suliniutai ataatsimeersuarnermi sammineqassapput. Ilisimatuut 180-it nunanit 15-ineersut ataatsimeersuaqataassapput. Sermersuullu aakkiartornera nunattalu imartaata sikukilliartornera oqallisigineqassallutik. Ilulissat Climate Days Ilulissat timersortarfissuani ingerlanneqartussaq DTU Spacep Kalaallit Nunaata silap pissusaanik misissuisoqarfia, Islandimi silasiorfik, Danmarkimilu ilisimatuussutsikkut sullissiviit arlallit suleqatigalugit aaqqissuunneqarpoq. Pituffimmut misaallak. Pituffimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissut aammaaqillugu suliarimannittussarsiuunneqassasoq USA-mi eqqartuussivimmit aalajangerneq nuannaarutigineqarpoq. Aalajangernerli eqqartuussivimmut suliareqqitassanngortinneqarsinnaasoq eqqaamaqqunneqarpoq. Pituffik pillugu aalajangiisoqarnera nersugaluarpoq. Amerikami eqqartuussiviup Court of Federal Claimsip aalajangernera nuannaarutigineqarpoq. Tusarliunneqarmat nuannaariallappunga. Aamma eqqissiallappunga kisianni suli ernumanissamut aamma pissutissaqarpugut. Maannakkut eqqartuussiviup aalajangernera tupaallaatiginngilagut nuannaarutigivara. Greenland Contractors I/S suliffeqarfiit allat marluk peqatigalugit Pituffimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip Exelis Servicemut tunniunneqarnera naammagittaalliutigalugu eqqartuussivimmut suliassanngortitsisuupput. Kalaallit danskilluunniit ingerlatseqatigiiffiisa Pituffimmik kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqartartussaanerat illersornissaq pillugu danskit Amerikkarmiullu isumaqatigiissutaanni allaqqanera naammagittaalliummik tunngavilersuutigineqarpoq. Som udgangspunkt er vi jo tilfredse med, at Exelis Servicesimut isumaqatigiissuteqartoqarsinnaanngitsoq aalajangerneqarmat naammagisimaarparput. Ikke kan blive tildelt kontrakten. Suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatigineqartut Exelis Servicep naammassisinnaasimanngikkai eqqartuussivimmit aalajangerneqarpoq. Selve dommen og detaljerne i den har vi Suli eqqartuussutip allaganngortinnera imarisaalu misissoqqissaarnikuunngilagut, kisianni sapaatip akunnerata tulliani tigussagunarparput. Eqqartuussiviup aalajangernera Danmarkimi nunanut allanut ministerip nuannaarutigaa. Amerikami eqqartuussiviup qallunaat suliffeqarfii taperserpagit Pituffimmi sullissinissamik isumaqatigiissutip Danmarkip illersornissamik USA-mut isumaqatigiissutaanut ilaalluinnarneranut takussutissaavoq. Massakkut maluginiarpara, nunanut allanut ministeri Martin Lidegaard oqartoq, jamen tassa taamatut inerneqarumaarnissaa naatsorsuutigereerparput. Kisianni taamatut oqalunngillat, februaarip naanissaata tungaanut taamatut oqalunngillat. Isumaqarpunga aamma nunarput, Naalakkersuisut taavalu Danmark suleqatigiillutik piareersarluaqqittariaqartut, sullissinermut isumaqatigiissutip qallunaat nunaanni imaluunniit nunatsinninngaanniit suliffeqarfinnut tiguneqarnissaa siunertaralugu. Tassami ila tunngaviusumik uagut oqartuartarpugut aallaqqaataaniit illersornissaq pillugu isumaqatigiissutinut taanna pisoq naapertuutinngilaq. Eqqartuussiviup aalajangernera US Air Forcemit ullut 60-it ingerlaneranni suliassanngortinneqaqqissinnaavoq. Qanoq aalajangiisoqassamaarnersoq tassa aamma utaqqimaartariaqalissavarput, kisianni aajuna qularnanngitsoq politikkikkut tassa naalakkersuinik malinnaaffigineqaqqissaartariaqarpoq maannakkut. Exelis Servicep oqaaseqartartua Kim Broberg suli eqqartuussutip allanngortinneqarnera suli atuarsimatinnagu oqaaseqarniaratik nalunaarpoq. Cubami ullumi naammagisimaarinnittoqarpoq. Amerikamiumi peqquserlunnianut illersuisut allattorsimaffianniat Cubamiut peerneqarput. Menos mal que se dieron cuenta, que abrieron sus ojos, que nosotros no somos malos, ¿me entiendes? Qujanartumik takusinnaaleramikku ajortuunngitsugut. Aalajangerneq ullumikkumiit atuutsinneqalerpoq. Tamanna pivoq Obamap pilersaarutaa pillugu Kongressimi ilaasortat ullut 45 qisuariarnissaminnut akerliliinissaminnulluunniit periarfissaqareermata. Cuba ukiut 33 Amerikamiut peqquserlunnianut illersuisut allattorsimaffianni allaqqasimavoq. Maanna Iran, Syria, Sudanilu Amerikamiut allattorsimaffianni kiserngorupput. Siempre hemos luchado por la paz, por la solidaridad. Eqqissisimaneq sorsuutigiuaannarsimavarput, Amerikamiut peqquserlunnianut allattorsimaffianiinnerput naapertuussorisimanngilaq, maannali eqqortoq pivoq. Uranip pillugu ujarassiuut immikkut ilisimasallit Kujataani paasititsiniaasussat Narsami aqagu paasititsiniaalerput. Narsap eqqaralaannguani uranimik tunisassiortoqarniarnera suli avissaartuussutigineqarpoq. Kuannersuarni uranimik akulimmik aatsitassarsiortoqarniarnera pillugu Narsarmiut isumaat assortuutuarsinnarput. Uanga isumanni suli uatsi nunatta nammineq akilersinnaaleruni tamakkua piiarneqarumaarput. Aap, aatsitassarsiortariaqartut uanga isigivara. Sooruna? Tassa ineriartorneq nutaaq imaluunniit periarfissat nutaat ammakaanniassammata. Suliffissat aamma periarfissat allat. Assigiinngitsorpassuit paaseqqaartinnagit. Ikiuisinnaanngilara. Suliffissamik pilersussalluta oqaluppoq. Kisianni aamma kingunerluutissappat suliffipparujussuuvoq maani matoorartussaapput. Ikani. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpat avatangiisinut inuillu peqqissusaanut ajoqutaassasoq akerliusut tunngavilersuutaasa ilagaat. Nunanut allanut takusartakkagut mingutsitsisut nunarujorujorujussuaq sequmittariaq takusarparput. Taava upperisinnaanngilakka mingutsitsinatik aatsitassarsiorsinnaanerat. Suli ulloq manna tikillugu taakku uranisiortartut takutinnikuunngilaat ilumut mingutsitsinatik piiaasinnaasut. Neqi A/S-ip Royal Greenlandillu suliffissui annertunerusumik suliffissaqartitsinngimmat aatsitassarsiorneq piaarnerpaamik aallartissasoq isumaqataasut isumaqarput. Soorunami assigiinngitsunik isumaqarpugut tamatta. Taanna aamma ataqqinaqartariaqarpoq. Ukulu inatsisit maannakkut atuuttut atorlugit una aatsitassarsiorneq ingerlanneqarpat uanga maannakkut aarlerissutissaqanngilanga. Qaamariartortutut ippoq. Aatsitassarsiornissarli nunatta aningaasatigut annerusumik iluaqutiginavianngikkaa akerliusut aamma ilaatigut isumaqarput. Suliffissatut iluasinnaasaqarsinnaavoq. Kisiannili nunatta pissarititai uumassisillit taakku atorluarneqarsinnaanerusariaqaraluaramik aatsitassarsiornerminngaanniit. Narsami innuttaasut massakkut 1500 missaanniipput. Taakkua affaat aatsitassarsiornissamut akerliupput affaallu isumaqataallutik. Aveqqasut taaneqarsinnaapput kisianni ulluinnarni imatut imaatinngilaq. Sunniuteqarujussuanngilaq maani. Ineqataaffigaarput. Pilersaarutillu allannguuteqassanngippata Narsap katersortarfiani uranip pillugu aqagu nalunaaqutaq ataatsimut paasititsiniaasoqartussaavoq. Nutaarsiassaatigut tamaanga killeqarput, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.